Karbi Anglong mate Sixth Schedule arlo jongsi inglong aso mate non-tribal kalidet atum kolat kachobiji pulote KAAC along aron alo mate trading license ke-enpon kenangsot. Bonta Diphu rongsopi pen danglok Karbi Anglong arlo along ke-ongdung non-tribal atum kolat kachobi ke trading license kave atum aphaisi ongmulang. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong asot puru ke Karbi Anglong Autonomous Council henlo. Bangso KAAC ahin pen ajat asai amole dengji setame aphrangsi kenangji abang ke medu henlo. KAAC along jongsi medu ave pulote thangnat asai setame dengpon un-e. Lasi KAAC along medu kepangchoji aphan abang ke ason ason asai kam pathikponlo. Laso angbong pen kethenei angbong ke taxation asai kam ta isi do. Rule 5, the Karbi Anglong District Trading by Tribal and Trading by Non-Tribals Rule 1953 lapen 1976 aron ateng pen langdam pulote angtan pen kevang non-tribal atum jongsi Sixth Schedule arlo beha klemji pulote KAAC aphan medu piponsi mate trading license enponsi beha ahin klemlong chotji. KAAC pen trading license longdet aphi mate ke ajat abeha setame klemlongji. Bonta Diphu rongsopi arlo jasemet power house pen danglok penang an non-tribal atum abang ke trading license avepin pensi kulat chobiponbomlo. Bonta taxation asai kam asai phu atum ko-ansi keklem nangji halaso ateng keklem theklongledet asonsi theklong. Halapu Greater Diphu Bazar Committee atum thangnat asai keklem thekponlongle pen tangka kerung thap achiklo jonvang tangka kerungdun pen kopisi keklem kedam angthek kedo pu alamthe kulat kachobi atum along pen lamthe longpon. GDBC aphan achiklo jonvang tangka kaparong aret ke KAAC mate taxation asai kam pen tong tangka kerung ahukum kipi ma puta lamthe longponthu. Halapu taxation asai kam atum Diphu rongsopi along kulat kachobi atum aphan apor ateng pen trading license kipipon ave. Bonta inglong aso kalidet atum do-an setame license avepin pensi kulat abang ke chobibomsi thekponlong. বিকাশ সাহা। বিকাশ সাহা, আপুনি বৰ্তমান কি ব্যৱসায় কৰে? হা? কি ব্যৱসায় কৰে? জোতা ব্যৱসা। জোতা বিজনেছ কৰে। জোতা। তে আপুনি জোতা বিজনেছ কৰাৰ বিনিময়ত ছিক্স শ্বিডিউল যিহেতু আপুনি ইয়াত বিজনেছ কৰি আছে, trading licence apply কৰিবলগীয়া হয়। আপুনি এপ্লাই কৰিছেনে? অ, কৰিছোঁ। কেতিয়া কৰিছে? ডিচেম্বৰৰ লাষ্টত। ডিচেম্বৰ লাষ্টত। এতিয়া আজি কোনটো তাৰিখ হৈ আছে? আজিতো 26 মান হৈ আছে। 26 মানত। আপুনি ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত যোগাযোগ কৰিছেনে? অ, আমাক কিবা মাতিছিলে, আমি গৈছিলোঁ আজি। কি বুলি ক'লে ডিপাৰ্টমেণ্টে? কৈছে, "আমাৰ এইটো কিবা ফাইন লাগিছে, ফাইনটো দি দিয়ক।" মোক কৈছে, মোকে মাতিব, যেতিয়া ফোন কৰি মাতিব। এতিয়া দেৰি হোৱাৰ কাৰণে আপুনি কিবা এটা ক'ব বিচাৰিছে নেকি ডিপাৰ্টমেণ্টক? মইতো আৰু যোৱাই নাই আৰু মোক ফোন কৰিব কৈছে কাৰণে মই যোৱা নাই আৰু। যে আমাৰ মধ্যম দি আপুনি ডিপাৰ্টমেণ্টক কিবা এটা ক'ব বিচাৰিছে নেকি? মই আৰু আপত্তি জনাব বিচাৰিছে নেকি? মই একো নকওঁ, কাৰণ মোৰ কাৰণে কৈছে এইটো মাতিব, মই এইটো অপেক্ষা বহি আছো এতিয়া। আপুনি এতিয়ালৈ অপেক্ষা কৰি আছে? অপেক্ষা কৰি আছো। News report, KATV News.